Hello guys, welcome back to another thusim. Phat masa kan sei bangin community post a kan koi ta. Extraction full movie explains The Thinning short explain kan koi in. Hiche chun The Thinning in percentage 52 ana mu ta jin, tuna hi The Thinning explain na bol diu ahitai. Aban tin jongle Extraction movie explain na bol diu ahin, tuna dingin The Thinning na bol tau hite. The Thinning movie hi 2016 a release kibol ahin, IMDb a 5.3 out of 10 amu in, Rotten Tomatoes a 61% amu jouvin ahi. Ahile thusim chu pat a pat chaichan na ngai dingin kahin tem uve, thusim na ngai pan tau hite. Kum 2039 chu ahung hitan, leiset chung chu mihem chu ahung let val jeng tan ahile, mihem ho chu mi themkhat chu ahung thi angai tan. Hiche phat chun United Nation in nation jouse population 5% a lhomsah ding ti chu ahin declare tauvin ahile, hiche bang chun United States ho jong chun implement khat The Thinning kiti chu ahin gongdoh tauvin ahi. Hiche The Thinning a chu student ho jouse chu akum seh le hin test abol diu ahung ngai tan. Hiche test a chu a fail jouse chu injection drugs akap uva ana tha jiu ahi. Movie ahung kipatna chun Lina Michael kiti nu hin high school chapang khat Simon kiti pa hi tuition ana bol in. Chujongle hiche Simon kiti pa chun hiche equation ho chu ama dinga chu solve chu ahah lheh jengin, hiche phat chun Simon in jong Lina koma chun thil khat ana thum tan. Hiche phat chun aman jong box a kon chun lens khat ala in Simon chu ape tan ahi. Hiche apeh peh chun Simon in jong hiche lens ho chu amin a chun aga kitoh tan ahile, aboina maths problem ho jouse chu solve ahin bol thei tan ahi. Aban kit na chun Edward Blake Redding kiti pa hi imu uvin, ama chu Texas Governor Dean Redding chapa ahin. Ama chu janin a in uva kon chun apotdoh in adongmanu toh kimupi dingin achedoh tan. Adongmanu min chu Ellie Harper akitin, amani chu a car sunga chun akimuto lhon tan ahi. Hiche phat chun Blake in jong adongmanu toh chun hiti chun ipi jinga test ding thu ho chu akihoulim lhon in. Ahinla Ellie chu ama chu a nervous them in, hijongle Blake chun olmo hin na pass thotho ding ahi tin ana lhamon in ahi. Hitia nomtah a kihou jing laitah hon chun Blake apa guard ho khat chu ahungin, chujongle Blake chu apa office a ding chun alepuidoh tan ahi. Jongle apa Dean chu Blake guhthima jana ana potdoh jeh chun nommo sa lheh in, ajeh chu jinga khu test thupi tah khat um ahi jeh chun nommo ana sa in, chujongle Ellie chu Blake a dinga asuboi thei ahi tin jong agel tan ahi. Ajing nikho chu test kibolna ding amasapen ahung hitan. Student tamtah chu line a chun akigol tauvin ahi. Amaho chu mo lut thei ahipouvin, security hon check phatah a abol uva alutsah u ahin. Jongle Blake jong chun Lina koma chun a study lens ho chu athumin, ahinla Lina in vang khatcha ana nei tapon. Chuphat chun Lina le aloipa Kellen Woods kiti pa chu line a ading lhonin lut ding akisa lhon tan ahi. Hiche security hon check abol laitah chun student ho mi khat chun ipi pi akhutna chun ana kijih tan ahile, security hon ahin muvin, ama chu jam ding agon, ahinla guard hon aman uvin koimacha ana jamdoh thei tapouvin ahi. School sunga chun Blake le Ellie jong chu last time a dingin akikoi lhonin exam hall chu alut lhon tan. Exam hall alut lut lhon chun exam jong chu ahung kipan tan ahi. Hiche exam sung chu nidan ni sung chu exam bolna kah ding ahin. Chuphat chun mi jouse chun hiche exam a thil hung ho chu amaho tablet cheh amang uvin exam chu solve abol pan tauvin ahi. Lina jong chun lens khat aman jeh ahi chun ama ding chun boina umpon, ama chu hiche test bolna dinga chu achai masapen jong ahung hitan. Chujongle aloipa Kellen chu akiha bol lheh jengin. Chun exam chu ahung kichai tan, amaho jong apet pet chun result jong chu amu pai pai kit tauvin ahi. Chujongle a class uva teacher ho chun hiche exam a fail ho jouse chu amin u chu ban neichan ahin kol tauvin, student ho chu akichat thei lheh jeng uvin, chujongle hiche phat hi kichai loi loi tin angah lheh jeng uvin. Chujongle hiche test a fail ho jouse chu guard hon apuidoh ji tauvin ahi. Mi konkhat chu akap in, konkhat kit chun anom ji pouvin, konkhat kit chu jammang ding ago jiuvin, ahinla ajammang ding ho, anom lou ho chu guard hon ana vo jiuvin, ana jep ji tauvin ahi. Chujongle alangkhat a vangphat umtah in Laina, Kellen chule Black chu hiche test a chun ahung pass tauvin ahi. Ahinla a last moment a chun Black dongmanu Ellie kitinu chu teacher hon ahin kol tauvin, hiche lai mun a kon chun apuidoh tauvin ahi. Hiche phat chun Black in jong apa chu akol tan, Ellie kithopi ding chun akon tan. Ahinla apa chun anom pon, law chu mi jouse a dinga kisem ahi. Nang kacha nahi man a nang seisei kanop ding ahipoi ti chun ana seijin. Hiche phat chun Black jong alunghang behseh in hiche lai mun a kon chun alhaidoh in, adongmanu huhdoh ding chun ache tan ahi. Hiche phat chun aman jong guard ho chu attack abol in, Ellie koma chun jam in tin aseiyin, ahinla upai aumpon. Koimacha hiche lai mun a kon a chu jamdoh thei aumpon. Hijongle Black chun abol thei sun sun chu abol in, Ellie huhdoh teitei ding agong in, ahinla ama ding chun chuho chu panna bei jeng ahung hitan ahi. Hitichun kum phabep jouvin hiche The Thinning kiti test kibol masang, nidan 24 masang chun Laina naonu Corinne kiti nu dinga chu The Thinning first test chu ahung ngai kit tan. Hiche phat chun kot ahung ging tan ahi. Hichea kot ahung gin a chun Laina teacher nu ahung hin, Mistress Beers akitin. Ama chun Laina chu le jongle anaonu Corinne chu achat bang tahtah a ana sin ahin, ajeh chu anu umlou ahitai. A teacher nu chun Laina chu lungmong sela aum dingin aseijin, ajeh chu jing khu Corinne dinga first test ni ahin, ahinla Laina chu anaonu ding chun alunggim lheh jengin, ipi hijongle ima jouse phanante tin ana lhamon in ahi. Chujongle alangkhat a Black in jong video khat chu asem thu in, answer adih ho jouse jong chu adihlou bangin ajih tan, ajeh chu apa lungthim chu ipi ti mong mong ham ti vetdohna dinga ana bol ahi. Hitichun phat ahung chen, test day, exam bolna ding nikho jong chu ahung lhing tan ahi. Hiche phat chun Laina in jong Corinne chu a kindergarten room langa chun agasol tan ahi. Chuphat chun Corinne class a chun hitichun video animation khat chu avetsah uvin, chujongle tutua dinga current state, leiset pumpia, chujongle mihem hinkho population 5% a suhmang ding thu ho jong chu ana sei uvin ahi. Hiche country jat chom chom a chu thil tamtah tah dan aum in, dan khat a chun nupa khat hin cha khat cheh cheh anei ding ti jong um in, kon khat kit chu ahung teh lang ho chu tha thu thu ding ti khat jong um kit in. Chujongle America a chun government ho chun athem penpen, ahoi penpen, aching penpen ho bou hinsah ding, adang sese chu tha ding ti chu rules tamtah agam agam a um tan ahi. Chomkhat jou chun hiche chapang ho test chu ahung kipan kit tan. Chujongle a ojanu jong chu alungthim anommo lheh jeng, ajeh chu mi konkhat pass ding, mi konkhat fail ding, a fail ho jouse chu kithat ding ahi ti chu ahet jeh a lungthim nommo tah a um ahi. Ahinla avangphat umtah in Corinne chu hiche test a chun ahung pass tai. Chujongle langkhat a Laina le Kellen jong chu, amani jong chu test bol phat hung hitan, test a ding chun alut lhon tan, hitichun test jong ahung kipan tan ahile, test chu chomkhat jouvin ahung kichai peipei kit tai. Test ahung kichai jou chun Governor Dean in jong achapa Black in ajo langa recall ding, answer adih ho jong adihlou a ana jih ho chu ahin mu tan ahile, hiche phat chun aman jong test manager pa chu Mason King akitin, ama chu call ahin bol in, ipi ipi hile kachapa Black chu ipi mark ijat mu jongle ama chu nana pass sah teitei ding ahi tin call ahin bol tan ahile, hiche phat chun Mason in jong Laina mark ho chu aladoh in, Laina chu afail sah tan. Black a chun ahenglut in Black chu apass sah tan ahi. Laina chu lekha them tah ahin, ahinla ama chu hitia chu ahung vel phat in mi jouse chu alungdong lheh jeng kit tan. Hiti chun ama chu hiche exam a dinga chun amasapen in ahung fail tan ahi. Jongle Miss Birch kiti nu chun guard ho chu akham in, ibola akham ham tile, Laina hi ama school a dinga best student, student phapen, student lekha them pen ahi. Hijeh a chu ana kham ahin, chujongle computer ho, machine ho chu kisuh lou hinte, tin jong ana sei. Ahinla amaho chun result chu result ahitai, final ahitai, hiche chu kinungkhel thei lou ding ahitai tin puidoh ding got tauvin, hiche phat chun Miss Birch jong chun Laina chu key card khat apen, hiche kot ho chu ahondoh a, ajamdoh theina dinga chu key card chu apeh ahi. Chujongle langkhat a Blake in fail na teitei ding apa lungthim matdohna ding agongin, ahinla ama chu ana fail kit pon, ana pass kit phat chun ama chu alungdong lheh jengin. Chujongle hiche test a pass student ho jouse chu party abol uvin, nomtah in hinkho amang tauvin ahi. Hiche pet a chun Dean jong chu ahungin, hiche gamsunga United States a dinga ama chu presidency ahi dan jong chu ana seijin, chujongle education system langa jong chun ama chu ana kiboast, ana kibol theisah kei kit in ahi. Chujongle leiset chunga 196 country sunga dinga amaho education chu ahoipen ahitai ti jong ana seijin. Chujongle the crime rate, mi phatlou thil ho jong chu 26% in decrease ahitai ti jong chu ana phongdoh in ahi. Chujongle Blake in jong apa speech bol chu ana ngaijin. Chun ama jong chu guhthim in ana potdoh tan. Hallway langa chun a guard khat chu avoin ama chu ana potdoh tan ahi. Chuphat chun ama in jong control room langa chun alut in, hiche pettah chun Laina exam a fail nu jong chu hiche room langa chun apui uvin, bang kikah a jong chun aumsah tauvin ahi. Amaho chu asangkhol le tokah ho chu ada sasa kilahdohsah dingin asei tauvin. Chuin Laina chujongle adang sese chu room chom langa apui uvin, tha ding, injection kaplut ding chun asei tauvin ahi. Hiche pettah chun Blake in electricity chu ahin suse tan, mun jouse chu muthim aso tan ahi. Hiche chance lah a chun student ho jouse chu kithat ding ahitan, ahinla amaho chun muthim petna chu jammang ding, kihuhdoh ding tia agong uvin. Ahinla koimacha ana lolhing pouvin, Laina sehseh bou chu ana lolhing tan ahi. Tichu ama chu ipi ti jamdoh thei ham tile, ajou langa Miss Birch in ana peh key card chu ala a, hiche lai room a kona chu hung jamdoh ahi ti chu ahe tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin Mason jong ahungin, hiche mihem luchang sim ding ati tan. Amahon jong ahin sim tauvin le mi ana vat tan, Laina chu ana um tapon. Hiche phat chun amahon jong muntin gamtin chu Laina holna ana mang tauvin ahi. Chujongle Blake in jong Laina kithopi ding chun guard ho chu ahin kidalpipi jing tan. Hiche phat chun amani jong akihou laitah lhon chun Blake le Laina result chu aboi aum tai ti chu ahin he tauvin ahi. Hiche phat chun Blake le Laina jong chu hui umna, hui potdohna lang, network cable lang chu ajui jui lhon tan. Hiche room a chu lutna, a result lhon chu computer a kona ipi ti ti mong mong ham ti chu vet ding agot lhon a, agachedoh lhon laitah chun. Chujongle alangkhat a school jong chu complete lockdown ahi tan, ajeh chu electricity chu boina lai ahi. Hiche phat chun news jong chu mun chom chom a chun broadcast ana um hitan, state dang dang a jong chun ana kithethang soh kei tan ahi. Phat chomkhat jouvin Governor Dean in jong Mason chu ahin call tan, hiche dinmun hi ipi ti ti tam ti ho chu thil ho chu adongin. Hiche pettah a chun Blake jong chu hiche hui potna kona chun ache gon ahile, hui potna chu ahung se tan, ama jong chu swimming pool langa chun aleng lha tan. Hiche phat chun Laina jong ama nung nunga chun akichom lhan, Blake chu huhdoh teitei ding agon, CPR ho amangchan, ana neina ama chu Blake chu Laina in ahin huhdoh tan ahi. Chujongle Blake le Laina jong chu hiche lai muna pool, lockers ho, sangkhol tokah ho chu ahin kikhel lhonin, amani jong chun hiche server room langa ding chun ahung kigong kit lhon tan ahi. Chujongle amani masanga chun Guard khat jong chu ana ding e ti chu imu kit tauve. Ahinla alam ahin jotna lhon a chun hiche guard pa masanga chun Laina in jong a key card chu ahin kikhihsah tan. Key card chu aladoh thei tapon. Ahivang ama chu ladoh teitei ding lungthim anei jeh chun science lab langa lutna string chu toh magnet ho chu suhman a, hiche key chu, chabi chu ladoh teitei ding chu agot ahi. Hiche phat chun amani jong science lab langa chun angaicha thil ho la ding chun ache lhon tan ahi. Ahinla ache lhon a chun lab ma chun amani chun gin themkhat khat ahin suging lhon tan ahi. Hiche phat chun guard pa jong chun hiche gin umna lang chu ahin jui tan. Amani jong chu aganga ganga hilai muna kona chu potdoh ding ati lhonin, Laina chu hilai muna kon chun apotdoh man tan, ahinla Black chu hiche lai lab ma chun aum den tan ahi. Hitia boi kah lah a chun Laina jong chu agache in, hiche hui potna a kon chun ajo langa a key chu, achabi chu ladoh ding agot laitah in, a guard ho khat in hiche chu ahin man tan ahi. Ahinla hiche hin man guard pa chu midang ahipon, Black chun guard pa chu ana tha, guard pa von a chu kivon ahi ti jong chu kasei kit u hite. Hiche masang chun guard teni jong chun Mason koma chun Laina in key card anei e ti chu ana sei lhon tan ahi. Hiche phat chun Mason in jong teacher ho jouse chu ahin khom soh kei tauvin, chujongle nangho lah a mi khat hin student khat hi key card ape ti chu ahin hol tan ahi. Chujongle hiche key card chu Mistress Beers in jong hiche teacher ho pasal khat koma chu lungthim ana bol a, u, u, he u, ti ho po ana sei a, key card chu ana ladoh a, Laina ape ti jong chu he kit tauvin ahi. Ahinla Mason chun hiche teacher ho chu key card anei u nam ti check chu abol jingin ahile, Beers in jong hiche key card chu khat ana nei jin, aman jong hiche chu aso tan. Ahinla adang ho chun anei pouvin, hiche phat chun Mason in jong amaho chu threaten abol tan. Laina, Laina hoilai um ham ti chu adong tauvin, amahon la kahepoi, kahepoi tiuvin, hiche phat chun Mason jong chun ahelou sese chu avoh thu, avoh thu thu tan ahi. Hitichun Laina jong chu ana, aneina chei chei nan server room lang chu agalut tan. Hitichun aman jong computer chu ahin hongdoh tan. Key card ho chu amangchan. Ahinla Mason in password ana koi jin. Hiche phat chun aman jong Kellen atext tan. Hiche phat chun ajeh chu Kellen chu ama chu hacking expert tah khat ahi jeh chu Kellen chu atext ahin. Hiche phat chun chomkhat jouvin Kellen in jong Laina message chu ahin mu tan. Aman jong Mason computer a kon chun hiche a password chu ahin seipeh tan ahi. Hiche phat chun Laina in jong result ho chu amu tan, aman 98% amun afail in. Chujongle Black in 15% bou amun apass in, ti jong chu alungdong lheh jeng tan ahi. Chujongle research dang abol bolna a chun Ellie in jong chun 88% amun ahinla ana fail sah uvin, chujongle pass mark lhom chacha mu jou lou ho jong chu, afail ho jong chu ana pass sah tai ti jong chu amudoh tan. Hichea chun Laina in ahin geldoh chu ipi ham tile, hiche grading system hi thil dihlou ahi bouve, governor ho hin afail nom nom afail sah uva, pass nom nom pass sah u ahi ti jong chu Laina in ahin geldoh tan ahi. Hiche phat chun Laina in jong file ho chu Kellen athot got tan ahile, hiche pettah chun electricity power jong chu ahung ki on tan. Mason in jong ave ave in ahile, Laina server room a um chu ahetan. Chujongle Laina in jong Mason in eihin mutai ti chu ahet phat in ama jong chu ajam tan ahi. Ahinla ajam got laitah chun Mason chun ahin mandoh tai. Alangkhat a Black jong chu aboi lheh jengin ama chu student afail ho koma chu guard ho toh chun umkhom ahi. Chujongle ama chun guard mi khat chu order abolin, achom langa khun student dang ho koma hung gacheuvin tin aseijin. Ahinla guard dang ho chun ana nom pouvin, hiche phat chun amaho jong chu akinah lo tauvin ahi. Hiche phat chun guard ho chun hiche guard pa Black chu koi mong mong ham ti chu kholdoh ding ago tauve. Hiche pet a chun Kalen in jong ajo langa Laina in athot message chu file ho chu amu tan, hiche phat chun ama in jong news reporter minthang tah khat chu aloi ahi jeh chun ama jong chun hiche chu apet pet in news chu email a athot tan ahile, amahon jong report chu broadcast ahin bol in muntin gamtin a chun ahin thethang tauvin ahi. Hiche lim ho ahilouleh video ho ahung leak phat chun government, governor ho chu ahin kou khom uvin, presidency candidacy chu lahpeh ding tin ahin gong tauvin ahi. Ahinlah hiche chu asoh louna dingin Dean Redding jong chun ama mitmona jouse chu Mason angoh tan. Ama chu imacha hephalou, innocent that chun aum tan ahi. Chujongle hiche proof na ding chun ama chun bolthei dang imacha anei tapon, a file ho jouse chu tha ding ti chu ahin gong tan ahile, a file ho lah a chun achapa jong chu ana jao kha tan. Ipi hijongle achapa jong chu a file tah jeh chu tha ding ti chu a proof na dinga chu bol teitei ahung ngai tan ahi. Hiche school a chun Mason chun, chujongle a guard ho chun Laina chu the thinning room langa chun ahin puiuvin tha ding ago tauvin ahi. Chujongle hiche lai mun a chun Black jong aumin. Chujongle Mason chun Dean akol in, a file ho jouse tha ding hitam, tin aseijin ahile, Dean in jong khongai tadiuvin, khongai tadiuvin atin. Chujongle aman aseibe in a file ho jouse chu tha ding ahi. Achapa jong file ahi jeh chu ama jong chu a file tah le tha ding ahitai ti phat chun guard hon jong Laina chujongle student a pass dang jouse chu ahin lhadoh uvin, adang sese a file ho chu tha ding ago tauvin ahi. Hiche phat chun Laina in jong Black chu kiss aga bol in, ahinlah a guard ho chun a file ho jouse chu apuidoh uvin, amaho jong chu injection akap uvin, drugs chu akap uvin, athat tauvin ahi. Hiti chun lockdown jong ahung kichai tan, hiche phat chun Laina toh anaonu Corinne chujongle Miss Beers jong chu lungmong sel in akimuto tauvin, reunited ahi tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin hiche mithi ho, athi ho jouse chu leinoi langa elevator a apuisuh u chu imu tauvin ahi. Chujongle hiche student athi ho jouse chu ahung chat panpan tauvin, ibola chat u ham tile, hiche akap u chu thina thei lou ahipon, amaho chu imut lhuhna ding lou maimai ana hin ahi. Amaho jong hiche factory mun chu alhun phat uvin akinga uvin, hiche lai mun chu thil hoi tahtah produced by the tech company Asuru Global kiti ho chu ahi. Hiche lai mun a chu, hiche factory a chu mi tamtah jong chu na atoh ahin. Chujongle Black jong chu alungdong lheh jengin, ajeh chu hiche natong ho lah a chu adongmanu Ellie jong chu ana jao ahi ti jong chu amit tah chun a naked eyes chun amu tan ahi. Hichun avetsah chu ipi ham tile hiche test a a fail ho jouse chu hiche lai leinoi langa chu apuilut jiuva, government hon free a hiche a fail ho chu soh a man jiuva, natoh mun joh chu toh mun ana peh jiu ahi. Hiche ho jouse chu government plan ahin, government ho chun free labor amuna diuva chu hitia chu test abol uva, a fail sese chu ana kap ngoi jiuva, leinoi langa apui jiuva koima cha hetna lou dinga soh banga man jiuva na tohsah jiu ahi ti chu hichan chun thusim chu akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipa thu kahin seije. How is my explanation? Comment in the comment section. Thusim dang dang jong na ngah jing u hite.